rồi yên chú có thổ nọ hian thình cung bạc khát mà ôm là va chol mun ôm lâu lu tuga buk te ka sia man hi ka chol na tur he buk te thi tho veng veng ani ni salut tuk hian e asat dan e alum khep khup sa phet phut alum peng pung ka ti don nge po ka selo ka soi thiam to lo re leng soi fia dan po ka thiam to a o phek phuk lu tuk e a sa phet phut lum pang pang ka ti don nge soi ngai na ka sa to lo re ka a zo vek nen ka sia khwa lum lu tuk hian mo ni salut tuk hian a chikimin ka sia alum dan hi mo sa phet phut lum pap pap lum peng pung alum hor hor ka ti don nge po ka sa to lo re reng a sat dan hi e mel that ngai na hi om lo ni mo kartu ni sa kan tua ra Sunday ni che hi chol ni nia